Эһэбит. Баар хаса дуубутуҥ да? Көрдүгүт да хайда уурулларын? Бу кэмҥэ дьэ, хаамай. Элгээбит аттыгар олох чугастыы үчүгэйдик итинник хатыҥ уута ыла сылдьаллар эбит. Кыччыы Максимныын дьарык оҥостон эбээбит эһээбит бараллар. Күнгүтүү мутукча тыллыбыт. Эч үчүгэй. Алта иһиргэ маннык утталаабыт эбит. Онно кыра-кыра ылаттаан иһэр эппит. Көрү. Оннук балар эбит дии. Бу туһата диэн үрдээх элбэх эбит. Бүтүн бүттү ол аалла. Ойон иһэ дьыбыт. Боруобалааччы. Иһээччи дьэрэ. Иһээччи. Бу маннык иһэр үһү. Ол иһэрдибэтэхтэн олох кэһэтэ ыһар үһү. Дьүһүрдээх дии, Үчүгэй да. Чээ да. Аа, диэн. Оо, дьэ бу манньык дьэ бу кини хаамай туһалаа иһэрдэрдибэттиэбит. Аны бу таайдары кэлэн бу манна хатааһылыыр идэлээх үһү. Дьэ. Хотоҥҥо таххарбытын мэһэйтэ хай боллуут диэтэ була таайбыта. Коза көрө кэллибит, коза, коза. Үтө күннэр көшөмө тураллы. Э? Бу кими, кими, кими бу? Кая бу кимнер диэммити, а? Кимнер диэммити? Кимнер диэммити, кимнер диэммити? Кими, кими? О, бандьытар! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Ой, Ага, Ашу, привет. Үлэ күөстүү оргуйар. Эр дьоннор хара күүстээх үлэни кыра оҕолор бэрдиэ барыы. Ханна эрэ киһи олорор, эйин диэринэр. Бу номнуо түөрэн бүтэн. Уоргутан теплица куруохтаахпыт. Тип дьон хадаҥар. Хортуоска боотурар. Ассыр да турбутум үлэ бөҕөтө. Ас астааһына бөҕөтө. Уука үүнээйилэр буордарын алгыһынан аныы-аныы итии уу кутан уйгу-быйаҥ олохтоннун диир. Үөрэ-көтө, үбүөкэлэ манна үүннүн, барыта этэҥҥэ буоллун диир. Илии уунуута ыраас буолуута диэбит курда. Маладьыас! Мэ! Оду. Сеткабытыгар эбиэт, эт үчүгэйин, орохтор оҕолору тута сылдьаллар. Уу, суши оҥоро оҕустубут, хортуоска буһара оҕустубут, эбэбит бэрэскиитэ барыта баар. Истигаһаҥ! Махтал. Дьэ, маладьыастар. Кус миинэ буола турар.